Walaqad adalla minkum jibilan katsira niku nggih. Afalam takunu ta'qilun. Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Islauhal yawma bima kuntum takfurun. Walaqad adalla lan teman-teman nyesatno sapa setan. Nyesatno kum minkum sanging sira kabeh. Walaqad adalla minkum. Minkum sangking sira kabeh utawa sangking sebagian sira kabeh. Jibilan kirae kita jibilan nggih. Walaqad adalla minkum jibilan ing pira-pira kelompok. Begini tak terangkan kalau dalam bahasa Arab itu khalfan itu generasi berikutnya. Fa khalafa min ba'dihim khalfu waridul kitaba ya'khuduna 'arada hadal adna. Sebagian ayat fa khalafa min ba'dihim khalfun adaus salat. Jadi khalfun itu satu komunitas yang mengganti komunitas sebelumnya. Ngrungokno niku jenenge apa? Khalfun. Kalau khalqun ya makhluk. Nah kita tidak tahu Imam Suyuti milih khalfan apa milih. Yang jelas jibilan, jublan maknanya komunitas besar, napa? Komunitas besar. Kayak milih apa? Yang jelas padha isane aku, mbok jak fa ya iso, mbok jak qaf ya iso. Napa? Fa apa qaf? Qaf apa fa? Qaf ya ka umume anda umum anda. Pemenang pemilu. Khalqan ing makhluk utai lafat jublan atau jubulan atau jibilan jamu jabilin kakutin fikiratin bidomil ba jublan semua tahu umumnya wong walaqad adalla minkum jibilan kelompok kasiron kang akeh setan niku sekunane kuno iku tukang nyesatno sing disesatno gak tanggung-tanggung jumlahnya mayoritas utawa akeh manane ra sithik tapi ora kudu akeh banget. Wae akeh manane mboten apa sithik, tapi ora kudu mayoritas. Afalam takuno ta ora ana sira kabeh takiluna iku angen-angen sira kabeh. Ada wa tau ing permusuhane setan wa idlalahu lan oleh nyesatno setan. Auma utawa kira angen-angen ing perkara hal kang manggon apa mabihim ing wong akeh minal adabi sanging siksa. Patuk minu namung kok iman sira kabeh. Jadi apa kamu ndak bisa mikir nak setan musuhe kowe utawa kowe ra mikir nak ana setan iku entuk azab. Fatu minuna monggo dadi sebab iman sira kabeh. Wa yuqalu lan den ucapno lagu maring jibilan kasira utawa lahu elil jibili al kasir. Fil akhiratin akhirat apa dawuh hadhihi jahannam. Hadhi utawi iki ku jahannam neraka jahannam alati kang kuntum kang ana sira kabeh tu aduna iku den ancamno sira kabeh biha bil jahannam. Islauham lebu sira kabeh ing jahanam al yauma ing dalem saiki bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh ku takfuru la iku dadi kafir sira kabeh. Mlebu neraka jahanam mergo kafir. Mesti kafir cara hukume pangeran. Nek dikafirno wong ora mesti kafir, tenang wae napa. Kafir cara hukume pangeran. Nek dikafirno wong santai ae. Go Nabi Musa yo dikafirno Firaun, eling-eling napa? Nabi Musa iku dikafirno Fir'aun wa fa'alta fa'latakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Sing ngomong apa? Fir'aun ngomong ning Musa. Jadi ketika Musa latihan dadi nabi, napa? Latihan dadi nabi iku sing didakwahi sinten? Fir'aun. Jare Fir'aun bi alam nurabbika fina walidau wala bistafina min umurika. Kowe kok ngaku nabi piye? Dhisik kowe tak urang aku, tak rumat aku. Wa fa'alta fa'alatakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Kok kelakuan nemu ngono piye? Kowe kafir tenan. Jadi nek darani kafir berarti ke Nabi Musa. Sing kafirno. Aku ora muni ngono. Jadi darani kafir piye? Kok kowe darani goblok lu mesti tenang ae. Luwih goblok sing darani kowe goblok lu. Wis ngaji jalalan berang tahun. Piro kan? Kowe Mbak Mustafa suwe ngaji. Lali. Woi ngaji pertama Mustafa Berogen berarti sekarang arah goblok ngaji jalan. Oh nak 10 tahun bisa. Lebih. Musa alim mas. Apa ben gak sesek ya? Sing kawak-kawak diboyong ya. Ganti sing anyar-anyar. Ya jadi kunane kuno iku wong tuduh menuduh dadi Firaun nuduh Musa ya kafir. Alam nurabbika fina
walida walabita fina min umurika sinin wa fa'alata kallati fa'anta wa anta minal kafirin. Maka secara disiplin ulumul Quran itu begini, rungokno tenan nek ben dadi wong alim. Ketika Quran membahasakan sesuatu itu pakai versi Allah apa pakai versi yang kita fahami? Pertanyaannya adalah ya versi yang kita fahami. Versi yang kita fahami adalah ya versi yang digandaki Allah. Tapi versi itu tidak berlaku bagi Allah. Misalnya begini. Orang-orang muttaqin itu siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Rungokno tenan awas kan aku keliru. Nek keliru kafir. Ya aku namanya kafir loh, kafir. Jadi luwe gak jelas. Rungokno ya. Orang muttaqin itu siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Orang yang iman dengan sesuatu yang tidak terlihat. Termasuk surga dan neraka. Jadi orang iman itu syaratnya apa? Mengimani surga dan neraka. Yang surga dan neraka itu tidak dilihat manusia apa tidak dilihat Allah? Ayo jawab. Tidak dilihat manusia. Tapi Allah mengistilahkan surga juga ghaib. Berarti ghaib itu Allah membahasakan dengan asumsi yang difahami manusia. Makanya itu jadi perdebatan mufassir. Lalu sampai mana setiap ayat maknanya seperti itu? Aku ora tahu ngaji ulumul Quran terus dinafsiri Quran gak rusak ya. Malaikat hamalatul arsy sendiri itu diistilahkan Allah bukan yusyahidun tapi yu'minun. Alladzina yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Padahal dia hamalatul arsy, yang di arsy itu cara zahir ada Allah. Tapi berhubung Allah itu la yakhullu fi makanin, Allah tidak di tempat dan tidak butuh aras, tidak butuh siapa saja karena Allah itu qiyamuhu bi nafsihi. Malaikat yang bawa aras pun itu caranya iman ya kayak kita. Mereka iman karena tasdik, membenarkan. Ora kok terus roh nginceng pangeran ya ora. Makanya ayatnya bukan yusyahidun tapi apa? Yu'min. Jadi imanku mbek malaikat ya padha yu'minun. Cuma kono ora tau demenan, ora tau korupsi, ora tau delok perawan, pokoke saleh lah kemene. Bangune ra saleh kono ora ono banyak. Tapi tetap Allah istilahnya ku yu'minun. Itu ngendikane para ulama karena Allah itu tetap gak tersentuh la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Sehingga malaikat hamalatul arsy saja diistilahkan apa? Alladzina yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minun. Ora wa yusyahidun tapi apa? Wa yu'minun. Karena gak mungkin malaikat pun melihat Allah itu tidak mungkin. Karena apa? Allah tetap qiyamuhu binafsi. Cuma Allah punya cara untuk memahamkan kita. Saya ulang lagi ya. Cuma Allah punya cara untuk memahamkan kita. Ini Imam Ghazali nak nyontokno itu sederhana. Sapimu itu sapi itu diakal ora cara kowe. Mboten, jaran ora diakal. Nyatane ora iso sekolah, ora dokter, macam-macam. Tapi kita sebagai manusia karena lebih sempurna punya cara untuk memahamkan dia paham. Punya cara untuk menjadikan dia paham. Jadi misalnya jaran mbok pakai sedemikian rupa, mbok tarik kendali kanan dek ning kanan, nak ngiri yo ngiri. Artinya apa? Kita ini punya cara untuk memahamkan makhluk yang tidak paham. Kalau kita saja bisa memahamkan makhluk yang seharusnya tidak paham, apalagi Allah, maka bisa memahamkan manusia terhadap kalamnya yang sebetulnya qadim. Paham ya? Allah punya cara. Ya sebab piye carane ra terus pokoke ngono, nyatane ki paham. Terus iso salat, iso zakat, iso puasa, iso munajat, iso nangis. Akhirnya jadi ahlul jannah. Padahal kalame Allah iku qadim tidak tersentuh. Padha pikirane manusa iku ora ngara iso difahami sapi mbek bebek. Tapi yang kamu inginkan mereka paham, dia paham. Ya tentu dengan kapasitasnya masing-masing. Lah padha manusia itu punya kapasitas terbatas, maka yang paham ya hanya yang kadar yang dikehendaki Allah. Allah jenenge wala yuhituna bisyai'im min ilmihi illa bima syaa. Apapun pinternya kita hanya memahami kadar yang diberikan Allah. Kita tidak mungkin ihatah menguasai semua. Paham ya? Sama jaran sak pinter-pintere hanya punya kadar yang kita ingin paham. Yaitu kena diatur. Tapi hal lainnya kita sudah tidak bisa. Terus warai matematika.
Tapi ini pengertian, malah nih ngaji be ulama, ngaji kok be mubalek ya ora sambung. Mubalek wis kon pidato wae tapi aja kon ngaji. Gak karu-karuan kon ngaji. Lah terus piye Gus? Ora piye-piye ikhlas wae ngaji, ikhlas selesai lah. Paham gak sementing ikhlas. Ya mes. Paham gak sementing apa? Supaya mau Gus Bak cerita nak ngene. Artine piye sing ngono pokoke ngono. Lah timbang ngeklaim paham yo bodoni. Muni ra paham gak ngergani guru, diterangno tenan-tenan ora paham. Tapi saya pastikan gitu, dalam ulumul Quran gitu ya. Kalau ada orang ngomong, itu binisbat pada mutakalim apa pada mukhatab. Tentu itu tidak konsisten, itu dalam semua kesusastraan dunia itu sama. Saya ulang lagi ya, ini ilmu penting dalam ulumul Quran. Kalau orang ngomong, itu nisbatul kalam, mafhum kalam itu ikut mutakalim atau ikut mukhatab. Misalnya gini, Ruhin wak melarat, terus karuan melarat. Ngomong ini neng aku kan sugih paling gak dibanding dek ini. Gus arto kula kathah, aku mesti iso maknane akeh 200.000. Wong melarat iku muni akeh iku ya 200.000. Terus aku muni ngene, ya aku lagi ra duwe dhuwit kan. Aku muni ra duwe dhuwit kan iku cek 2 juta. Waduh Rukin muni Gus bojoku ayu sapa bayangno. Ayu. Ayu cara Rukin. Jadi misalnya wong Indonesia iku ayu. Mbek wong Uzbekistan sing elek, kelep ta ora kira-kira. Artis Indonesia ku gak seneng dolan Uzbekistan, iku ambek penjaga kebab ayu. Lah yo lan iki omongan iku. Lho tak wari ilmu kok do guyu, tak wari omong. Kira tau mikir ngono to? Pancen ora ahli tafsir, mesti ora tau mikir. Omongane rilek ae, padha ora paham. Santai. Omongan iku nisbate ning mutakalim apa ning mukhatab. Ayo Mus. Coba tak bayarin nak bener. Mutakalim mukhatab, hen. Mutakalim padha kok rukun dengaran. Ya ora mesti. Lah ya kadang mutakalim, kadang mukhatab. Nah, kalau ketika mukhatab maka dianggap biji hati taklim. Memang Allah mengajarkan, tapi bukan Allah ingin itu ditiru. Misalnya begini. Ruwano tenan apa nak salah kafir lho. Kafir tenan nak salah. Iya kan nak budu dawe sapa? Jawab. Dawe Allah. Tapi dawe Allah sing diajarkan ke Nabi agar Nabi melafatkan kepada Allah. Bukan Allah melafatkan itu kepada Nabi. Kalau Allah melafatkan itu kepada Nabi berarti apa? Muhammad aku nyembah kue. Kacau gak? Kira tahu mikir orang. Maka semua mufassir sepakat iya kana butuh yukot daru qoblahu qulu. Jadi Allah itu kira-kira ngene. Mat ngucap ngene. Kowe ngucap iya kana butuh. Berarti Kanjeng Nabi mengulang iya kana. Maka iya kana butuh adalah kalamnya Allah yang diajarkan ke Nabi untuk dilafatkan Nabi. Jelas ya? Saya punya anak namanya Hasan. Terus saya ngajari gini. Hasan, kamu bilang kira-kira gitu. Saya bapakmu. Hasan kamu bilang jenengan bapak kulo. Kan ketika saya mengatakan jenengan itu supaya Hasan ngomong ke saya jenengan bapak saya. Bukan kok saya darani Hasan itu bapak saya. Kan kacau. Jelas ya? Misalnya Mustafa Jenggot ya omongi, Mus bilang jenengan guru kulo. Tapi aku mau dengar Mustafa. Misalnya. Ya saya ulang lagi ya. Gelem mesti dadi murid. Aku sing ra gelem, aku sing ra gelem. Ya gelem lah, kepaksa. Gelem ra gelem mesti ditulis. Nak Mustafa murid Gus Wais ditulis ning Lauh Mahfuz. Gelem ra gelem. Mus kowe ngomong jenengan guru kula. Iku maknane kan kalimat itu dari saya, tapi untuk dilafatkan Mustafa ke saya. Lah iya kana butuh itu kalimat itu dari Allah diajarkan ke Nabi untuk supaya Nabi melafatkan itu. Makanya iya kana butuh saya menyembah engkau Allah. Tapi asal mula kalimat itu dari siapa? Allah. Tapi sing nglafatno Kanjeng Nabi untuk angel to ngaji. Lah berarti itu kalam itu nisbatnya mukhatab atau mutakalim? Mukhatab. Jadi ramesti. Jadi dalam ulumul Quran itu ada sekian kalam yang dinisbatkan ke mutakalim, ada yang dinisbatkan ke mukhatab. Mana ada orang alim, angel nggak? Jadi orang alim angel. Atau kulak ini kayak murah. Kalau bolak-balik dia sampai balik maturun Gus atas ilmunya. Sematur wonto ya saya kelas nos beban kono.
Wong dhuwit cara kula wis ora ono gunane ra jelas. Penting mlebu swarga lho. Sebaro kaya ikhlas insyaallah fil jannah. Kula sering diprovokasi yang Gus jenengan harusnya minta royalti. Cangkemmu ki ikhlas mbok latih goblok kamu. Wong ikhlas juga jarane swarga lho. Bocah kok nglatih kiai goblok kaya. Wong seneng duwe wis goblok. Pemene seneng ra duwe tambah goblok. Karo ra duwe kok seneng. Nak duwe ra apa-apa, tapi nak seneng ku goblok. Rusak. Ya tak baleni malih. Itu paling sulit dalam ilmu Quran. Jadi apa? Kalam ini nisbatnya ke siapa? Makanya alladzina yu'minuna bil ghaibi. Sekarang bagi Allah ada enggak sesuatu yang gaib? Enggak ada kan? La ya'zubu anhu misqalu dzarrah. Semuanya terlihat oleh Allah. Tapi Allah membahasakan surga dan neraka gaib. Bin nisbat lil mukhatab. Apa bin nisbat? Karena mukhatab enggak tahu surga neraka sehingga dibahasakan gaib. Tapi ada hal-hal yang dinisbatkan ke Allah. Ya kita tidak pernah tahu. Caranya piye yo ngaji. Saiki wong ora tau ngaji ngene terus pelang-pelang mulang tafsir terus piye karepe. Maka ketika Bani Israel dipuji Allah wa anni faddaltukum alal alamin alami zamanihi. Maknane orang Israel orang terbaik di eranya dan saat baik. Bukan berarti mengalahkan kita sampai sekarang. Sekarang tentu yang baik adalah kita kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Karena semua kalam itu ditahmilkan sesuai eranya. Napa? Sesuai eranya. Paham ya jelas ya. Dan itu susah. Karena tadi ada yang kaitannya mutakalim, mukhatab dan muqtadul hal. Ya kira usah takok carane piye? Carane ngalim. Carane ngalim sregep terus dipilih pangeran. Lah karek ngerayu pangeran niku milih kowe dadi wong alim. Iku mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Orang yang Allah menghendaki dia baik pasti ditakdir alim. Tapi rasa mbok mafhum mukhalafah kalau ora ditakdir baik ora usah ngono. Masalah to, masalah to. Senengane kok nuduh wong liya ora usah ngono, biasa wae napa.